Departamentu Emerjénsia Hospital Nasionál rejista pasiente maioria ho moras króniku. Iha inísiu fulan Janeiru loron 3 tinan ne'e, Hospital Nasionál Guido Valadares liuhusi Departamentu Emerjénsia rejista pasiente maioria ho moras króniku hanesan pulmaun no paralizadu ka stroke. Médiku Jerál Sala Emerjénsia Hospital Nasionál, Julião Sequeira Fernandes hateten, iha loron 31 fulan Dezembru to'o loron 2 fulan Janeiru tinan 2026, Sala Emerjénsia rejista pasiente sira mai ho kazu asidente tráfegu até balun ho kondisaun grave, maibé iha loron 3 fulan Janeiru ne'e, rejista barak mak pasiente sira ne'ebé mai ho moras króniku no stroke. Iha ambiente loron boot, loron hira liubá, iha asidente lubuk ida, maibé mai ne'e dia 3 nian ne'e, ba oin iha komesa horikalan, kazu ne'ebé mak ita haree barak liu moras króniku sira, ya. Moras króniku, moras pulmaun, iis-boot, pasiente sira mai problema iha aten, problema stroke, tensaun. I iha mós kazu balu beda nian ne'ebé mak mai ho akut abdomen, hanoin ba apendisitis, ne'e mak agora daudaun iha emerjénsia nakonu hela, baixa barak hela. Enkuantu iha sala emerjénsia Sentru Saúde Comoro, doutór sira kontinua halo atendimentu ba pasiente sira ne'ebé mak halo konsulta. Médiku jerál iha sala emerjénsia informa, pasiente sira ne'ebé bá iha sala emerjénsia barak mak mai ho moras infesaun respiratóriu, isin-manas no me'ar. Kontinua halo tratamentu ba sira, no mós atu pasiente ne'ebé grave i la grave, ami tetap atendimentu nafatin iha loron tanba sira ne'ebé presiza duni atu halo atendimentu ba sira. Pasiente sira agora daudaun ne'e balu mai ho sintomas ne'ebé hanesan baibain, hanesan isin-manas, me'ar, iis-boot, ho moras baibain de'it, hanesan moras grave nian la ami seidauk hetan i seidauk iha, maibé ami kontinua nafatin halo konsulta fó atendimentu ba sira. Hanesan asidente nian ami atende nafatin iha sala emerjénsia nian. Sira ne'ebé hanesan konsulta baibain, ami atende nafatin konsulta. Tuir observasaun GMN iha sala emerjénsia Hospital Nasionál, pasiente ne'ebé mai ho moras króniku sira nakonu no la iha kama ne'ebé mamuk, nune'e pasiente sira ne'ebé moras kmaan tuur de'it iha kadeira hodi tau soru. Aleinde ne'e, iha sala emerjénsia Sentru Saúde Comoro la iha pasiente ida mak baixa provizóriu iha sala emerjénsia, tanba pasiente ne'ebé grave transfere kedas ba Hospital Nasionál. Ekipa kobertura, GMN.